Хәерле сәгатьтә Сәлам каналында Ишембай яңалыктары. Студияла Алина Садреддинова. Бүгенге сыгарылыш турасында кыскаса. Ишембай районы территориясында барлыгы 73 хайлау участкаһы эшләне. Урман Бишкадак мәктәбендә үсеш нөктәһе үҙәге асылды. Башкорт ихаталары программаһы Ишембайда уңышлы эшләй. Гриптан прививка яһатыу дәвам итә. Бурдан калһала уттан калмай дип искәртә Салават ҡалаһы һәм Ишембай районы янгын хәүефһеҙлеген күҙәтеү хеҙмәткәрҙәре. Иғтибар балалар акцияһы сиктәрендә белем биреү усаҡтарында асыҡ дәрестәр үтә. Нефть һәм газ сәнәғәте хеҙмәткәрҙәре көнө уңайынан яҡташыбыҙ Ирек Идрисов республика башлығы ҡулынан миҙал алды. 3 көн дауамында барған хайлауҙарҙа Ишембайҙар әүҙем ҡатнашты. Барлығы 73 хайлау участкаһы эшләне. Хайлауҙарҙың тәүге көнө үк йәнле башланды. Һәр хайлау участкаларында санитар хәүефһеҙлек ҡағиҙәләре тулыһынса үтәлде. Ауыл биләмәләрендә лә хайлауҙар ҙур әүҙемлек менән үтте. Нефтсе ҡасабаһында урынлашҡан хайлау участкаһы иртән иртүк хайлауға килеүселәр менән тулы ине. Хайлау участкаһы рәйесе Гөлнара Әйүпова әйтеүенсә, хайлауҙың тәүге көнөндә үк 1400 кешенең 700-дән артығы килгәйне. Кеше былай әүҙеп ҡатнаша, теләкләре әйбәт. Ауырған кешеләрҙән беҙҙең списоклар бирҙеләр, беҙ аларға һәр беренең өйләренә йөрөп сыҡтыҡ уже. Бөгөн менән сағат 2-гә тиклем тағы ла хәҙер беҙҙең сығалар ҡыҙлар. Былай һайлау тыныс, әйбәт бара. Гөлнур Ғубайҙуллина был сараның илебеҙ киләсәге өсөн мөһим икәнен яҡшы белә. Шуға ла ул үҙенең гражданлыҡ бурысын лайыҡлы үтәргә тырыша. Һайлауға йыл һайын йөрөйөм, әүҙем ҡатнашам. Ҡыҙҙар, комиссия булған ҡыҙҙар бик һәйбәт эшләйҙәр. Алдан йөрөп сыҡтылар, беҙҙе таныштырҙылар һайлау менән. Нисә көн булғанын әйттеләр. Шуның өсөн мин бында дәртләнеп һайлауға киләм. Район ҡала мәктәптәрендә үҫеш нөктәһе үҙәктәре үҙ ишектәрен аса. Был яңы проект физика, химия, биология буйынса уҡыу ҡорамалдары комплекттарын алыуҙы күҙ уңында тота. Ишембай районының Васильевка, Түбәнге Әрмет, Урман Бишҡаҙаҡ, Ишәй мәктәптәрендә асылған 4 үҫеш нөктәһендә 400-дән артыҡ бала белем ала. Яңы ҡоролмалар алыр өсөн республика һәм федераль бюджеттан 2 миллион һум аҡса бүленгән, ә урындағы хакимиәт ҡаҙнаһынан бүленгән 3 миллион аҡсаға заманса йыһазландырылған кабинеттар асылған. Ошондай үҙәктәрҙең береһе Урман Бишҡаҙаҡ мәктәбендә. Үҫеш нөктәһе тормошҡа ашырылған кабинеттарға заманса ремонт үткәрелгән. Улар кәрәкле ҡорамалдар менән йыһазландырылған. Мәктәптә химия, биология, физика кеүек дөйөм белем биреү программаларынан тыш, робот техникаһы, дәрестән тыш эшмәкәрлеккә лә ҙур иғтибар бүләбеҙ. Үҙәктә балалар үҙҙәрен төрлө яҡлап һынап ҡараһын өсөн мөмкинселектәр хәҙер күп, ти Урман Бишҡаҙаҡ ауылы мәктәбе директоры Лилиә Ғәлина. Милли проект сектарында уҡыусылар белем алыуҙа киң технологиялар һәм яңы алымдар ҡуллана ала. Элек зәңгәр экрандар, интернет селтәре аша күргән ҡорамалдар хәҙер беҙгә лә килеп етте. Урман Бишҡаҙаҡ мәктәбе уҡыусылары район, республика, ил кимәлендә һынатмай, төрлө конкурстарҙа ҡатнаша, белем усаҡтарында уҡай. Был иң тәүҙә беҙҙең оҫта уҡытыусыларыбыҙҙың күрһәткесе. Быйылдан улар артыр тип ышанабыҙ. Дәрестәр, кластан тыш саралар бындай кабинеттарҙа заманса мауыҡтырғыс үтәсәгенә шик юҡ. Иң мөһиме балаларҙың ҡыҙыҡһыныуы көслө. Беҙҙең мәктәпкә яңы оборудованиелар китерҙеләр. Менә, например, класс физиканда бөтә яңы оборудованиелар. Беҙ, например, даже яңы роботты йыйҙыҡ. Һәм беҙҙең физика дәресе бик күңелле үтә. Беҙ наҡшаһыҙбыҙ. Сарала Ишембай районы хакимиәте башлығы Азамат Абдрахманов, мәғариф идаралығы начальнигы Илшат Исмәғилов, мәктәп уҡытыусыларына һәм уҡыусыларына асылған яңы үҙәктең ҙур мөмкинселектәр асыуына ышаныс белдерҙе. Етәкселәр әйтеүенсә, үҫеш нөктәһе үҙәге ауыл мәктәптәре уҡыусылары өсөн сифатлы белем алыуға ҙур этәргес буласаҡ. Алина Садреддинова, Рафаэль Носратуллин, Ишембай хәбәрҙәре.
Башкорт ихаталары программаһы Ишембайда уңышлы эшләй. Әлеге вакытта каланың Чкалов 14-22 йорттары алдында балалар майдансыгын төҙөкләндереү тамамланыу өҫтөндә. Яңы уйын ҡоролмалары ҡуйыла, резина япма түшәлә. Әстахановсылар 14-16 йорттары янында барған эштәр тулыһынса тамамланғанда инде. Выполнены работы по расширению проезжей части, парковочных мест, замене бордюрного камня, детских спортивных площадок, обустроено травмобезопасное покрытие, новое детское оборудование и спортивное оборудование. В других дворах работы продолжаются. На сегодняшний день установка детского оборудования ведется по улице Чкалова, 14, 16, 22. Башкорт ихаталары программаларын тормошка ашырыусылар был яңа объекттар халықты, айырыуса балаларды оҙаҡ шатландырып торор тигән теләктә ҡала. Аҙаҡҡы ваҡытта көндәрҙең һыуыҡ булыуы ауырыусылар һанының үҫеүенә төп сәбәпсе булып тороуы мөмкин. Сиргә юлыҡмаҫ өсөн шәхси һаҡланыу сараларын белергә һәм уларҙы теүәл үтәргә кәрәк. Әлбиттә, грипптан иң эффектлы сара вакцинация булып ҡала. Аҙаҡҡы йылда ғына 23 меңдән ашыу Ишембайлы грипптан прививка эшләткән. Альмира Кинябаева Кинябулат ауылының фельдшер-акушерлык пунктында 40 йылға яҡын эшләй. 1000-дән артык кешене хеҙмәтләндерә. Шулай уҡ 1 йәшкә тиклем 13, мәктәп йәштәге 7-8 балала уның ҡарамағында. Халык үҙ фельдшерына күҙ терәп тора, ярата, хөрмәт итә. Ул үҙенең эшенә бирелеп эшләй. Ул инде бына күпме ауылдарҙы ул бит инде хеҙмәтләндерә. Олобайыҡ, Бәләкәйбайыҡ, Ҡыҙыл Йондоҙ, Ҡашалаҡбаш ауылдары биш уның ҡарамағында. Үҙ һаулыҡтарына битараф булмаған һәр кем гриппҡа ҡаршы вакцина эшләтә башлағанда инде. Бигерәк тә оло йәштәге кешеләр үҙ һаулыҡтары өсөн борсола. Май айында нигә ҡататтым коронавирустан, хәҙер гриппка ҡаршы килдем инде. Мына әле укол ҡадаттым уже, ҡадатып сыҡтым. Коронавирусҡа ҡаршы вакцина эшләтеүселәр дә күп, ти һаулыҡ һағында тороусы Альмира Кинябаева. Бына әлеге көндә 200 доза гриппка ҡаршы вакцина алып ҡайттым. Әле халыҡ бик теләп килә, 100 доза эшләттеләр ҙә инде. Бигерәк тә оло йәштәге халыҡ килә, уҡытыусылар, балалар баҡса хеҙмәткәрҙәре эшләттеләр. Медицина белгестәре билдәләүенсә, районда грипп менән ауырыусылар һаны юғары түгел. Шулай булуға ҡарамаҫтан, һаулыҡты алдан хәстәрләү мөһим. Без быйыл 28 мең население вакцинироваться итергә тейешбез. Бүгенге көндә әле Савигрипп вакцинасы и Ультрикс дигән вакцина бар. Әлеге көндә без 3000-гә яҡын кешене уже вакцинировали. Гриппка ҡаршы вакцина ҡала поликлиникаһының 204-нсе, 313-нсе кабинеттарында иртәнге сәғәт 8-дән киске сәғәт 8-гә тиклем эшләнә. Һәр пациентты прививка эшләү алдынан табиптар ентекләп тикшерә. Прививканы үҙенең эшен һәйбәт белгән, һөнәренә тоғры медицина хеҙмәткәрҙәре эшләй. Хәнә Мәҡсүтова, Рафаил Нусратуллин, Ишембай хәбәрҙәре. Янғын бер кемде лә, бер нәмәне лә аямай. Янғын сығыу осраҡтары айырыуса 2021 йылда күп булды. Статистик мәғлүмәттәргә ярашлы Башҡортостан Республикаһында быйыл 8435 янғын теркәлгән. Уларҙа 173 кешенең, шул иҫәптән 11 баланың ғүмере өҙөлгән. Ишембай районы янғын һүндереү бүлегенән хәбәр итеүҙәренсә, ағымдағы йылда 243 янғын сыҡҡан, 2 бала һәләк булған. Янғындарҙа балалар үлеме һәм ярәхәттәр алыу осраҡтары артыуы сәбәпле янғын һағында тороусылар ябай ғына хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен онотмаҫҡа кәңәш итә. Также по республике у нас наблюдается рост гибели детей. Убедительная просьба родителям провести беседы с детьми. Родителям нужно постараться не напугать ребенка, а вызвать у него желание быть внимательным и осторожным. В первую очередь ребенок должен знать свой домашний адрес, фамилия, имя, отчество и номер телефона. Также номер телефона должен знать 01112.
Һыуык көндәр башланып, йылытыу мизгеле етеү менән янғындар сығыу осрактары арта. Йылытыу приборлары менән дөрес файдаланмау, электр селтәренә зур көсөргәнеш булдырыу янғын сәбәбенең береһе. Шуға ла һәр кемгә уяу булырга, балаларҙы яңғыҙ ҡалдырмаҫҡа, йорттарҙа автономлы янғын тураһында иҫкәртеүсе ҡулайлама урынлаштырыу кәңәш ителә. Иғтибар балалар акцияһы сиктәрендә белем бире усаҡтарында асыҡ дәрестәр үтә. Шуларҙың береһе уҡыу йылы башланыу менән Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге 2-нсе һанлы башҡорт гимназия-интернатының башланғыс класс уҡыусылары менән үткәрелде. Тулыраҡ киләһе сюжетта. Юлда төрлө бәләләр килеп сығыуҙа водителләр генә түгел, күп ваҡыт йәйәүлеләр ҙә ғәйепле. Юл йөрөү тәртибе мәктәптән үк һалына бит. Шуға күрә ошондай сараларҙы йыш үткәрәбеҙ, ти башланғыс кластар уҡытыусыһы Зөлфиә Насырова. Беҙҙең гимназияла юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге ҡағиҙәләрен йылда өйрәнәбеҙ. Был сараларҙа балалар ғына түгел, ата-әсәләр ҙә ҡатнаша. Үҙем был дәрестәрҙә, был сараларҙа беҙ юл ҡағиҙәләренең тарихтары, юл билдәләренең тарихтары менән танышабыҙ. Уларҙың ҡағиҙәләрен ҡабатлайбыҙ һәм уларҙы балалар үҙҙәренең тормошонда дөрөҫ ҡулланырға өйрәнә. Сараға юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт идаралығының пропаганда буйынса бүлеге инспекторы Гөлнур Ғиндулина саҡырылғайны. Ул кескәйҙәргә тик махсус тәғәйенләнгән урындар аша ғына йөрөргә, светофорға иғтибар итергә һәм кейемдәрҙә яҡтылыҡ нурын үҙенә кире ҡайтара торған махсус элементтарҙың булырға тейешлеге тураһында һөйләне. Балаларҙың юл транспорт осраҡтарында йәрәхәтләнеүен иҫкәртеү һәм кәметеү маҡсатында ҡала районда эш даими алып барыла. Юл хәрәкәте ҡағиҙәләрен иҫкә төшөрөүгә ҡоролған был фәһемле дәрес балаларҙың үҙҙәренә лә бик оҡшаны. Беҙ юл ҡағиҙәләрен өйрәндек, сөнки улар беҙгә бик кәрәк. Шулай уҡ был мәғариф усағында юл хәрәкәте хәүефһеҙлеген өйрәнеү, ошо темаға арналған дәрестәр үткәреү өсөн заманса йыһазландырылған кабинетта булдырылған. Алина Садриддинова, Рафаэль Нусратуллин, Ишембай яңылыҡтары. Нефть һәм газ сәнәғәте хеҙмәткәрҙәре көнө республикабыҙ өсөн үҙенсәлекле байрам. Тармаҡтың 100 мең белгесе нефть сығарыуҙа һәм нефть эшкәртеүҙә, нефтехимия объекттары төҙөлөшөндә намыҫлы эшләй. Нефть-газ сәнәғәте комплексы өсөн кәрәкле ҡорамалдар уйлап таба һәм етештерә. Был өлкәлә хеҙмәт итеүселәрҙең һәр береһе ихтирамға һәм хөрмәткә лайыҡ. Яңы ғына республика башлығы Ради Хабиров был өлкәлә оҙаҡ йылдар лайыҡлы һәм тоғро хеҙмәт итеүсе бер төркөм эшселәрҙе, хеҙмәт ветерандарын тәбрикләне. Фиҙаҡәр хеҙмәте өсөн миҙалы менән наградланы. Уларҙың араһында яҡташыбыҙ Иҫәкәй ауылынан Ирек Идрисов та бар ине. Ул Маҡар мәктәбен тамамлап, Стәрлетамаҡ техник училищеһына уҡырға инә. Газпром нефтехим салауат яуаплылығы сикләнгән йәмғиәтенең Мономер заводында 6-нсы разрядлы аппаратсы булып 29 йыл эшләй. Үҙ эшен бик ярата һәм бөгөн дә лайыҡлы хеҙмәт итә. Пенсияла булһам да әле эшләп йөрөйөм. Эшләгән эшем оҡшай. Әнейем мәрхүм әйтмешләй, эшләгән кеше, эштән кеше үлмәй ул титорғайны. Эшләгән һәр ваҡыт эш булғанда тине. Үҙем дә шулай дип уйлайым. Награда, конечно, булғас, һаман ни була инде ул. Барыбы эштә теге уважение, йәшләр һаман ҡарайлар инде, аны үҙең белеп тораһың. Ә былай хөкүмәт, президент отмечает кәстә тағы, конечно, не килеп китте. Дәрт өҫтәлеп китте инде эшкә. Ошоноң менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ.